Halo semua, apa kabar? Lama sudah teacher tidak post-post, jadi sekarang nih teacher post lagi untuk pembelajaran kita pada kali ini. Yang lalu kita ada latihan daripada topik subtopik anggaran di bawah tajuk topik nomor dan operasi. Untuk yang baru masuk, sila pahami ini adalah channel Charles JE yang kita sekarang ini masuk dalam tajuk matematik tahun 4 ya. Sekarang ini teacher sudah janji yang hari itu sama anak murid teacher yang bahwa teacher akan tunjuk macam mana cara mau jawab uji diri di muka surat 14, yaitu soalan anggaran ya. Jadi teacher bukan apa lukis yang hebat, tetapi coba sajalah. Kita ada dua saja soalan di sini, nomor 1 dan nomor 1 E dan B. Mari kita tengok dulu soalan nomor 1E. Anggarkan bilangan manik di dalam bekas E dan bekas B. Ini bekas E dia begini, ini bekas B dia begini. Hari itu saya ada tulis yang pembahagian dia itu seumpama pecahan. Macam ni yang E ni kan. Ini dia macam ni. Yang si E ni dia macam ini. Jadi dia punya balang tu penuh separuh. Penuh separuh. Aduh. Ini kalau tidak ada pembaris. Yang bagian balang yang di tengah-tengah tu kan dia penuh. Ini dah penuh. Yang bagian balang B dia di sini. Jadi kalau kita tengok betul-betul, kalau digariskan betul-betul, dia macam ada pembahagian. Konon lah kalau kita garis, kita akan dapat macam bentuk macam ni. Macam ni ruang ada 4. Ini pun ada ruang 4. Ini pun ada ruang 4. Jadi kalau kita tengok pecahan dia, kalau sini kan ini 2/4 ya. Yang ni nak 4/4 whole lah 1. Ini 1/4. Jadi kalau kita tahu bahawa satu balang yang penuh ni ialah 17.000 biji ya, 17.000 biji manik. Jadi macam mana mau anggar bagian E dan juga B. Kalau E kita sudah tahu dia 2/4. Kalau kena kasih kecil lagi menjadi pecahan yang terdekat, dia macam ni. 2 kali 1 dapat 2. 2 kali 2 dapat 4. Ini pembahagian begini. Cuma cara dia mau buat tu kan untuk lebih cepat, kita main ibarat kali benda nombor yang boleh mendapatkan jawapan ini. 2 CP2. 2 kali 1 dapat 2 kan? Bolehlah mati. Coba 2 di sini dia. 2 kali 2 4 boleh mati. Nah, jadi pecahan terdekat dia 1/2. 1/2 ni kan kita darab dengan 17.000. So kita mau angkat berapa biji manik di sini. So bila kita darab 1 kali 17.000 adalah 17.000 bahagi dengan 2. Nah, bila mau bahagi, buatlah begini. 17 sifar bahagi 2. Ini ya. Ini yang di atas masuk, yang di luar nih di pembahagi. Jadi 2 kali 8 16. Tolak 7 ke tolak 6, 1 tolak 1 tiada. Turun sifar. 2 kali 5 10. Bila kena tolak tidak bakikan, turun lagi sifar. 2 kali sifar tolak sifar kosong, tiada kan. Ini sifar turun lagi 2 kali sifar. Jadi tiada, sudah baki. Jadi jawaban dia 8.500. Means 8.500 ini anggaran yang paling hampir untuk E.
Jadi jawaban untuk E, bolehkah kamu tulis macam ini anak-anak? Anggaran dia, anggaran biji manik dalam bekas. Oke. Lebih kurang, tulis cantik, lebih kurang 8.500. Nah, mesti tulis lebih kurang, atau kita boleh juga tulis hampir 8.500. Kenapa kita tulis nih lebih kurang atau hampir? Lebih kurang sama saja ini maksudnya, hampir gitu. Sebab kalau kita kira betul-betul itu biji manik di dalam balang itu, mana mungkin kau dapat ini tepat-tepat. Ada juga itu 8.452 biji manik dia bilang kah? Ataupun dia macam terlebih 8.563 biji manik begitu kah? Jadi paling bagus kita buat tulisan dia macam ini. Anggaran ini mesti ada letak lebih kurang 8.500. Kalau kau nampak, contohlah ini hampir nih bila kita mau pakai ya. Kita pakai bila yang macam balang dia ini kan, macam sini kan, kita pakai dia waktu dia di sini yang mudah kan, sudah pergi sini 1700 gitu. Kita boleh buat yang macam ni. Enggak juga lah. Hampir tu yang macam kau nampak dia tidak sampai tu yang di bahagian yang kita mau. Macam ni nani kan. Dia di atas sikit daripada yang ni nani yang kunun tanda kunun tu biji manik yang terisi. Jadi kita hanya ambil hampir bila mana dia tidak tepat-tepat kena yang pecahan yang kita mau tu. Macam tadi kita pecahan begini kan. Ada 4. Dia tepat-tepat penuh di separuh. Itulah kita pakai lebih kurang. Tapi kalau dia macam ini lakonan 4 juga. Terus itu dia ada garisan begini. Tapi dia bukan terisi tepat-tepat di garisan tu. Mungkin dia sini bawah sedikit. Macam ni lah kan. Tapi dia ke arah yang di sini nih, ke arah yang ni nih. Jadi kita boleh pakai hampir 8.500 begitu ya. Jadi jawaban paling tepat lebih kurang lah, bukan dua-dua terus pakai lah. Kita pakai ini lebih kurang sebab dia tepat-tepat terkena di bahagian garisan yang mau pergi tengah. Bolehkah anak murid? Belajar guna itu lebih kurang, belajar juga guna itu hampir. Tapi ingat lebih kurang apabila dia tepat-tepat kena tu garisan. Tapi kalau hampir kita pakai dia apabila dia tidak tepat-tepat kena tu garisan. Hampir dia bilang. Kurang sikit lah begitu maksud dia. Okey. Nah, mari kita buat pula yang bagian B ya. Yang bagian B pula kita ada 2 botol. Okey. Botol C. Okey, botol E. Nah, kita lukislah penonton birang-birang ni. Macam melukis. Okey. Nah, macam ini kenan tebalang mula-mula kita lukis. Okay. Ini 10.000 ml. Ini penuh. Penuh lah konon. Penuh. Yang di sini pula ini C, kita tidak tahu berapa di dalam dia, berapa mililiter dia. Tapi kita nampak dia terisi lebih daripada setengah. Dia terisi lebih daripada setengah. Nih. Lebih daripada setengah. Jadi kalau kita mau jawab ini adalah lebih baik kita kenal pasti dulu dia punya pecahan. Macam mana kita mau buat pecahan dia. Oke. Contohlah. Ini garisan kalau yang dia full. Oke, full aku di sini. Oke.
Ini garisan yang dia punya bawah. Di tengah-tengah dia, memang kita baca nih kan. Oh, itu di tengah-tengah dia. Jadi di sini dia lebih kurang bahagi 2. Nah, begini. Dan kalau ini, kalau kita tengok betul-betul dia macam pergi ikut arah yang di sini kan. Nah, dia macam ibarat pecahan 4 juga. Oke, kita buat balikan. Kita sekarang buat yang macam begini. Oke, kita pasal ikut tuh 3 baris itulah. Nanti bingung pula kamu. Nah, ini tengah-tengah di sini. Ini pun tengah-tengah di sini. Ini dia punya pembagi 2. Sama pembahagi 2 dia. Oke. Nah, kalau kita tengok di sini, kita ketahui bahwa ini full, tapi ini dia ambil bagian sini saja. Jadi yang di sini nih, kalau sini sudah full, kita tahu nih 10.000. Tapi yang di sini nih, kita nampak dia terisi bagaikan 3/4. Yang sini kita boleh anggap 3/4 adalah 1, 2, 3, 3/4. Coba ada 4 ruang sini. 3/4 kali 10.000 ml. Nah, jadi kita darablah. Jangan lupa darab 3 kali 10.000, 30.000 ml. 4 kali tiada. Nah, garis saja, tulis ini balik. Per 4 ni tulis balik begini. Jadi macam mana mau jawab ini? Kita convert jadi bahagi. Bila kita bahagi, nombor atas masuk, nombor di bawah keluar. Ini 30.000 bahagi 4. Oke, kita ingat sifir 4. Tapi tiap pandai bahagi itu sentiasa ingat sifir 4 itu ya 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32. Nah, saya tulis sampai sana, saya nampak terlimpas 30 sudah. Jadi ini kawan dia, saya tulis kawan dia 1, 2, 3, 4. Ini adalah perkali dia. Oke, perkali dia. Jadi kalau 30 sini, cari yang paling dekat nih, 28. Tulis 28, tulis jam nih. Ini kawan dia 7 nih, letak di atas. Letak di paling digit belakang. Kalau sini 30, sini digit belakang dia, sini atas dia lah. Kau kena tulis 30 tolak 28, 2. Turun sifar. Nah, ini 20. Tulis 20, tulis kawan dia di atas. Lepas itu kita tolak. Tiada, kosong tolak kosong, kosong. 2 tolak 2, kosong. Turun lagi sifar. 7 kali kosong, kosong. Tolak, tiada pakai. Turun lagi sifar. 70 kosong, kosong. Kosong tolak kosong, tiada pakai. Jadi jawaban dia 7.500. Tulis ini 7.500 ml. Jadi begitu saja kak? Tidak. Kok kena tulis anggaran dia? Macam inilah. Kalau mau yang paling simple, dia kan macam bah. Macam dia hampir dibawa kan tadi. Ini nani. Nampak kah? Macam kurang kan? Jadi kita boleh pakai juga hampir 7.500 ml. Tulis saja macam tuh. Anggaran dia. Apa kita mau cakap? Isi padu air. Di atas ini lah. Isi padu air di dalam botol si hampir 7.000 ml. Begitu saja kok. Ya? Begitu saja. Jadi ingat, jangan terus jawab begini saja. Letaklah itu hampir ataupun letaklah itu lebih kurang. Pandai pula cendawa. Tidak pula. Nah, kamu tengok ini memang bikin bingung juga. Banyak cakap bahasa teacher nih. Tapi macam mana lagi mau kasih jelas?
Jadi ingat apapun kok kasih kombuat dari gambar itu, gambar ini kok kombuat jadi pecahan yang macam begini, baru kau boleh dapat buat begini ya. Kau buat macam ni baru kau dapat ya. Kalau kau terus tengok saya terus kau dapat tahu sudah kan ya, macam contoh lah kau nampak saja yang begini kan, oh saya tahu sudah 3/4 kan, siapa yang lagi kau lukis ini, kau tengok dari ini saja pun terus kau buat jadi begini boleh juga ya. Itu saja untuk uji diri muka surat 14. Siapa yang mau tengok episode yang seterusnya yaitu uji diri muka surat 17, boleh juga lah, sebab itu pun kita belajar tentang bunda. Itu saja untuk hari ini, bertemu lagi balik di episode akan datang. Bye.